departamento más grande, y le decimos así el tetelote. Y se cayó un niño del tetelote. Y digo, ay, pues ¿quién les manda a andar, jugando allá arriba? Dice, no, pero dice que lo tiró una niña. ¿Una niña? Dice, sí, dice el niño que estaban allá arriba y que le salió una niña vestida de blanco con su cabello largo y que le dijo así que fuera. Entonces el niño fue y lo empujó. Y yo le dije, ¿cómo era la niña? Y Como ya la me del dijo aro. doña Tere, no, pues dice que era una niña vestida de blanco con su cabello largo y que estaba parado en la esquina. Entonces dije, oh, no puede ser si era esa. O sea, el mismo día que yo la vi, ese mismo día, tiró a un niño. Pero más en la tarde. Pues yo creo que después, y ya después pasó lo que dice George. ¿Dónde está George? Ya se fue a buscarla. Se fue indignado, George. Se fue a buscar la... Ahora sí cuéntanos tu historia. Se fue a buscar a la Lo que les han dicho niña. los visitantes a ustedes. Pero ya no hay palomitas, es más bien. Ahí está.